Tahu telur saus tiram. Telurnya fluffy, tahunya moist, dan rasanya gurih banget. Beneran deh, enak banget dan bikinnya super simple. Kita bikin saus tiramnya dulu, campurkan maizena dengan air, tambahkan kecap asin, saus tiram, kecap manis, dan aduk sampai merata. Kalian masak sebentar aja sampai mengental ya. Nah, aku pakai tahu Jepang, kalian bisa pakai tahu sutra atau tahu apapun. Ini dia semua bahan-bahannya, segampang dan sepraktis itu. Pertama-tama kita masak dulu tahunya, masukkan bawang merah, cabai rawit, dan daun bawang, lalu tambahkan telur. Jangan lupa di seasoning ya. Masak aja dengan api kecil, lalu dilipat supaya kayak omelet gini. Aduh, harum banget, plus dituangin saus kayak gini bener-bener jadi gurih, tambah bawang putih goreng. Serius, ini bahannya gak nyampe 30.000 dan rasanya bener-bener kayak restoran. Cocok banget nih buat anak kos dan di tanggal tua ini. Makan pakai nasi panas aja udah enak banget dan ngenyangin.